deuq-a. Maqdeuq-a, gar le aqyuif aqnyir yawf le nya-eu. Gaqle aqyuif aqnyir nar ghoe-aer lawqba ghaqshaq nmr nar, tsawqpuq laeq mir dawq ghoe tmr-aer maqnya, tsawrbar laeq mir dawq caw maqpuq jir mirnya ni. Aqnya-aer, tsawrnga gar le aqyuif aqnyir dmq-or, nawq ghoe-aer lawqba ghaqshaq nmr-anr ni. Dmq-aer, nuima mawrnyoq tiq bae arnmr dmq-or le. Daeqma mawrnyoq tiq bae arnmr, ardeuv maernmr tiq ma aqzaq dmq-anr ni. Dmq-aer, ur-ar tsir dmq tiqbyawr pyawr-aer tsaq nya lar. Ur-ar tsir dmq tiqpaw pyawr-aer tsaq nya-aer, uqtaf danq taer yawr tiqbyawr sawq nya maernmr deuq tsawqlaf-eu nmr ghoe deuq-anr ni. Deuq-aer, nuima mawrnyoq, taer nga dur khof yawqghaq maernmr dmq-or le. Taeq nar dmq khof yawqghaq maernmr, lar nar dmq dartsiq mr yaqmuiq mr-anr ni. Dmq-aer, ngar nae pirkhof zuif-eu darmar dmq-or le. Tiqnav yuif-aer murdov, aqyuif dmq-aer dar nuir deuq saqjav sanqpaq dmq-anr ni. Dmq-aer, irnav smq bar nae nya-eu, pyaqyaq smq bar nae yamq nya nawq, daqnuq dzaer sarjax sanqpaq baq nae arghawr yaqdzaq, arghawr yaqdzaq miqkhanq mawr bar nae nawq yuf le-a mirnya ni. Yuf le nya, daqnuq dzaer dmq-anr sarjax sanqpaq. Miqma gawqdzaq tiqkhanq maqdzae-a aerlar, tsawrmar aqnyaf-iq nawq dzae lar lawq mirnya ni. Kharya kar dawrsaq saef-eu aqnan kharlar nya-eu, pyaqyaq kar dawrsaq, ardeuv maernmr kar shaqdawq khawf-eu aqnan keuvlar mirnya. Mar-eu yaqjaq ghoe-a mae bar nae nawq iqnan dzoelar mirnya. Dzoelar nya, aqgar dzar-eu dmq-or aqdui sanqpaq deuq-eu dmq-or le. Aqyawf nawqma maqdzoe lawq nar, tmqnyir maqor-a dzoe nawq. Aqghawq nawqma maqdzoe lawq nar, mirmeuq khanqdzaq maqor le-a dzoe ni. Maqor-a dzoe, aqda nuidzoe dmq-aer sarjax sanqpaq. Maqor yaqdzaq ghoe-a mae, ghaq-awr nawq shaq shaq mirnya ni. Aqyawf nuidzoe tmrnyoe of-eu aqda ma tir mirnya nawr. Aqyawf nuidzoe tmrnyoe of-eu le, aqda nuima dzer-ar mirmuiq khanqdzaq of-eu aqda ma tir mirnya. pyawq smr-eu aqda, aqda yaer uirlar nae, nyiq pyawq ghoe-eu aqda ghaq-awr ni. Shirmawr lawrkhaq dzaq nae yaersar maqbae nya nawq. Aqdui yaq lar tsur-eu dawq maqdov nya-aer yaqjaq ghoe armaer ghaq-awr ni. Maqdov nya, gardzeur-eu dmq-or aqdui sanqpaq. Aqgaf dzar-eu aqdui tsawrmawq, aqdui tsawrmawq gawqlanr-anr dzar-eu dmq-or ni. Sergar-ir nae nuinoeq maqbyov jeq nya le. Tseqgaq-iq nae nuingae, urtmr tseq lar-iq-aer nuigaq maqbyov le-aer lar. Maqbyov-a, aqda mirkhanq aqda-eq. Aqda yaqzaq tiqmuiq aqmawr, targar ghawq-aer nuigaq maqghawq khof mir nya de. Aqnya-aer, tsartaq maqtsov narhaq-awq marshir nya laer le nawq. Tsartaq maqtsov narhaq marshir aqnya, tsarmyanr maqkur yufdzaq maqtmq-aq-eu nya laer. Ngar-eu tsaqtsaq tmq nae narhaq-awq tsawrshir mawf nya le. Tsawqmyanr kur-aer nyiq ghaq nuigaq, tsaqtsaq tmq-awr nyiq ghaq nuighoer taef-aer lawr yaqjaq ghoe armaer ghaq-awr ni. Aqcawq aqjeq ngar dzer arjer ngar dzer-awq. Marlaw ni aqjeq jir ma ghaq yawkeuv laer maqdur law nya. Nawmaf lafbuq zanrpaq yawduq nyir tiq yuf ma lawr. Tiqsawq le, aqdui maernmr teughaq tiqghaq nar le. Pyaqdaq dawqtsaev dzoer mya, aqdui maernmr maeqbawq caev kar kur nya. Pyaqzar maernmr yawghaq nav-awr, laqkhaq yawdui cae nya de. Laqghaq tiqghaq taf nar, tiqganr maqteq maqde. Lafnoeq tiqgar taf nar, lafnoeq nymr-anr tsawrjaq maqdaef ma. Lafghaq tiqgar taf nar, yawqha maernmr daef ma. Lafnoeq tiqgar taf nar, yawqha pyaqzaq daef ma aer le. Ngaqma lafov byaqshawr ma-ur, ngaqda marpoer nuighof maqtaeq. Zaqjaeq 12 aqghaq, zaqdawq 12 aqjaeq, zaqnaeq tiqjawr-iq maqjir, dawrnaeq tiqjawr-iq maqshuq, zaqngaeq maqjir dawrnaeq maqshuq, aqdui maernmr zaqkuir dawrkuir jawrkar dov nya de. Aqyuif nyiq yawqghaq navluf, aqgar aqjanr-anr yawmuiq-aer noeqtaq. Hawqdzaq dzaq-euq uqma dzaq-anr maqngeur-a. Hawqdzaq dzaq-euq nuima dzaq-anr le, nuima dzaqsiq dzaq-anr maqde. Ircuf dawq-euq uqma dawq-anr maqngeur-euq ghaq le, ircuf dawq-euq nuima-awr dzaqsiq dawq-anr le, nuima-awr dzaqsiq dawq-anr le, aqdui maernmr lar caer nya. Khofmuiq nanqmuiq dov-eu maqjir-a, dzeurlar nanqmuiq saqzir taq mae de. Aqkar nae yaq, aqkar nae yaq paqjawr dzeurlar ma. Aqkar nae yaq paqjawr dzeurlar ma. Tiqghaq tiqgar jawr-eu hawni, awqbyov ir nar, tiqghaq-iq maqnar maqgawq-iq, jawrmuiq jawrsar dovdov-aer daef-ir, mrdzaq khawdawq-ir. Uqduq taq mar de. Miqma tser ganq kaq miqjawr ir nyir-eu, miqtser tser lar kaq miqjawr tser cawq-eu, zaqnyir tser le navmaqmuiq ir nar, caer ghaq ma-aer ciq nya. Laqkhaq caer navmaqmuiq ir, aqyawf tiq paq-eu mq mya. Tiqgar lar tiq navmaqmuiq yawqghaq navluf, darmuiq jawrsar deuq. Miqma tser ganq kaq miqjawr ir nyir-eu, miqtser tser lar kaq miqjawr tser cawq-eu, zaqnyir tser le navmaqmuiq ir nar, caer ghaq ma-aer ciq nya. Laqkhaq caer navmaqmuiq ir, aqyawf tiq paq-eu mq mya. Tiqgar lar tiq navmaqmuiq yawqghaq navluf, darmuiq jawrsar deuq, darmuiq jawrsar deuq. Aqma zaqyo lar nar miqzaq bi nar laer, bawq mya nar dar ma-iq. Aqma zaqmir lar nar smrmir bi laer, bawq mya nawr maqdaq-ir. Aqma maqkaq nar zaqmir maqpaeq de, aqma kaq dawqtsaev-ir maqmuiq-eu. Yanya le aqmuiq-eu. Tsawrcawq aqyuif aqnyir-or, ngar nar ghoe-eu lawqbaq ngaq shaq duq. Or, shaqshaq-aer mirnya nawq-aer. Maqshaq mirnya, daqma tsersiq daef ngae maqmawr lawq nya-ir. Daqma tsersiq daef ngae maqmawr lawq nya. Daqma tsernar daef ngae maqpuq lawq. Maqjav le. tsaqlir-aer caerlar nya sher. Narmiq khoerlof deuqlar lawr nya, lawq nya-aer le, khoerbeu dawqcawq aqyuif aqnyir-or. Arshaq mirnya, aqdui pyaer lar, dawrsav saeqlar yawf laer nya. Saqlaq deuq-anr dawqsav saerlar yawf laer jaer nya. Maernmr-aq gharduq-aer saqdawq khawflar yawf laer mirnya, tsawrnar gaq-euq aqyuif aqnyir-or. Awqshaq mirnya, dawqgui aryuif maqdeuq kurdzoer maqlaer jav nya-eu. Dawqgui aryuif maqdeuq kurdzoer, dawrnya aqnyir maqdeuq maqlaer jav nya-a. Aqdui pyaeqlaf deuq-anr dawqsav teunae saerlar yawf laer nya-eu. Shaq mirnya, lar mirnya nae lmq lar-eu maqgeu le. Lar mir ngaq siq laf nar maqtmq lar-eu maqngeur laer de. Lar mir ngaq nya laer ngaq khawf puq-eu maqngeur laer de. Awqshaq mirnya, lar mir marsiq puqbanq aqmr taqler de. Ngaq ha maqsiq puqbanq aqlanr ler. Marnya aqdir puqbanq lar mir saq. Lawrma khoerbeu siq aqtaf lawrnmr ngaq siq bijawr ma-e. Nya-eu ardav lawrnmr ngaq siq bijawr ma de. Bijawr lawqma-aer le, khoerbeu banq-euq lawqnmr aqma tersar-awr mrma jav nya-e. Mr-eu aqdir aqma baeqnaq shawqlaf mar laer jar nya iqnan-e. Shaq mirnya, ngaq marsiq smr tsawr maqngeur le. Ngaq marsiq smr tsawr maqngeur lar ma-e. Marnya aqdir aqcawq maqngeur lar ma, ngar lawqnmr lawq-eu aqnyir ler de. Marnya aqdir lawqnya-aer ler, lawqnyiq taq nya nga. Ngaq maqsiq smr tsawr maqngeur lar ngae nawq-e. Marnya aqdir aqcawq maqngeur lar ngae, larmir maqngaq jawq tawq-ir ngae, dawqdoe taq tmr ler. Marmar jawrtaq iqnae dawqdoe taq ngae lawq ma de. Aqbaq dawq, mawq dawqtawv iqnar dawqcoer, tsawq jawrlar nav sher. Jawrlar nar-aer, tsawqma nyiq ghaq jawrlar nar-aer. Jawrlar nar-aer ma, armur ngaq jawr mir jawr dawrlar yawsher. Armur ngar jawr mir-anr, aqghoer dawqcawq puq lar sher. Aqghoer dawqcawq bi, nawr aqmanr miqkhanq armanr aqtsu maqsiq deuq nya nga-aer. Maqtsaq shir ngae, tiqghaq tiqdawq turlar maqaer aqghoer-or. Maqtsaq shir ngae ler, maqngeur arlar shir ngae, tiqghaq tiqdawq ngae lar maqaer. Mawqmiq jawr-eu aqcawq aqkuv yur-or laer. Nar tsawrmyanr lawnmr ngaq maqsiq lawqnya-aer aqghoer-or. Mawqmiq jawr-eu aqcawq aqkuv dovlar yawr-aer. Shaqmir nya, aqdui nyiq ngae bi nyiq ghaq nyiq ngae, bi nyiq maqsheu siq khoer, nymr aqmyav guiqlar siq mir sheur-awr khar beur nawq-aer-or. Maqlur-ar ghaq siq ngae ler, aqmyav tiqtiq kawv kaq beu-a. Mawqmiq jawr-eu aqcawq-aer ler, awqshaq shaq-aer mirnya nga-aer. Shaq mirnya, shaq-aer mirnya nga-aer. Shaq-aer mirnya ngar nae kuq maqkaq ghaq oer ngae nga-aer. Sheuqba mawr deuq-eu mqpar jawr-aq jeq nga, caev uqyir jeq nga-iq. Jawr nar lawr, ကိုယ်စားလှယ် deuq lawr, ကိုယ်စားလှယ် deuq. Nar nae-euq jeq, heugar arbof teu bifnaeq ler laer nga lawr, arbof teu le. Sheuqba mawr mawr ma mawr taq-eu deuq lawr, maqmawr deuq lawr, ကိုယ်စားလှယ် tiq ghaq lar nar, maeqdan yar tiq ghaq lar nar, aqma lawr. Laf-anr tiq maernmr heumyavni dzoerle-euq nar, aqgeu jeq bawqni ngaeq-eu tmr-eu tiq ghaq-iq, laf nuikhanr tiqshir maqya ngaeq-eu yar. Laf ngar jir maqya ngaeq-a siq, aerkhawf ni har ngaeq-eu ghaq ngar-eu, aerkhawf ni nuikhanr shir deuq laer maqnoeq nya. Aqbur aqli dawqkawq taq, dawqkawq taq lar dawqkawq taq. Aqbur aqli dawqkawq taq, dawqkawq taq lar dawqkawq taq. Aqbur aqli dawqkawq taq, dawqkawq taq lar dawqkawq taq. Aqbur aqli dawqkawq taq, dawqkawq taq lar dawqkawq taq. Aqbur aqli dawqkawq taq, dawqkawq taq lar dawqkawq taq. Aqbur aqli dawqkawq taq. Aqnyaf nyiq ghaq, maqsiq nar siqlar nya ghoe-awr, siqlar-ir nar par ghawq par jav nya, aqmeu ngar ghaq shaqlar nya ghoe-awr, yaqyar yajur yale ghoe-awr, ghawq-ir maqmawr-ir aqma ghoe-a. Aqkar nya taf-awr dzeur nar, aqmeu ngar ghaq meuq bi jawr yaqma ghoe-awr, aqmeu ngar aqlawq maqsiq nuima jav nya ghoe-awr, aqghoe siqni aqmeu maqsiq nya, aqmeu ngar shaqlar-aer nya ghoe-awr, yaqyar yajur yale ghoe-awr, ghawq-ir maqmawr-ir aqma ghoe-awr, aqkar nya taf tiqkhav jawr dzae ma, aqmeu ngar ghaq meuq bi yaqma ghoe-awr, aqmeu ngar dawqshawq uqduq dav nae maqmawr nya, dawqduq uqduq dav nae maqmawr nya, aqmeu ngar ghaq shaq hawq mawr nya ghoe-awr, dawqjawr duq dav nae mawq nmr-aer, aqmeu dav nae hawq mawr ma. Dawqjawr uqduq dav nae maqmawr nya, aqmeu ngar ghaq shaq hawq mawr nya ghoe-awr, aqkar nya taf tiqkhav jawr dzae ma, aqghoe yawr-eu jawr dzae-ir aqma ghoe-awr. Khoernar aqduimaf daef-eu, khoernar aqduimaf guiqlanq-eu, khoernar aqduimaf jawrkhawf aqkaq pu ma. Aqdui saef-eu aqbur deuq garnyae tiqpov nyae naeq nya. Laer par geufmawf nga nawr, nawmaf mawqdawr ghawqshaq yaghae nya le-awr. Ngamaf zaqguqzaq deuqdeuq-aer daefghae mawf dur-or. Ngamaf zaqguqzaq deuqdeuq-aer daefghae mawf nya. Nawq-euq dzeurcoer nya, arli tiqdeuq-anr nymr sarkaq bof, maqof coer nya aqli-or. Aqbur nuima dirni mirdzaq puiv gaq duq nya. Aqbur aqli laer taq tserpav nae laf le-awr. Maqof dzeurcoer nya, arli tiqdeuq-anr tiqghaq maqnar tiqghaq parbi dzae mawf nga. Nyiq ghaq maqnar smr-aq laer tiqdeuq maqnga. Nawmaf aqli maqdov yawmuiq yaerluf nga. hawqdzaq ghaq ngaeq-aer caev ghof-aer larghov jir paer ya bi taeq taq-eu ghae jeq. Khoernar nar maqya ghae-ar nawq ngaeq-aer-euq jawrduir nar ngaeq-aer jawrgaq laer mq-aer-euq caev ghawq ghae laer-aq. Laq jeq ngar laq. Oe ngae, aqdui maernmr heulof-aer-euq durle ngae, aqdui-euq aqpoeq maqzmq bae aqpoeq Miqyaer-anr dawqdzaq dawqdzawr mr lof-aer-euq laq, uqler ngae jir-euq laq, yawbya yawlawq lawq-aer-euq uqler nyani dawqdzaq dawqdzawr mr kar peuq laer de. Nawqha maernmr heunav nar uqler laer maqnoeq-euq mirnae, heugar jawr-eu laeqhmq-eu aqyuif aqtsu deuq khawfni, taqlaq nuikhanr tiqshir yawqha nae laeqhmq lof-aer-euq maqkeuv ler nya-euq khawfni nuima lafkhoer taqtaq lawr. Paqdzan tiqdzan dzan-aer teu-aq teulof mae. Laq, heulof-aer-euq ngaq yar khof yar ghaq maqngeur. 40 50 ghaq paqdzan dzan-aer khawfni, yawqha-euq nuikhanr khoer yawmuiq par bisiq bigaq keuv nyani aer-eu teu-aq, ngaq nan khof nan ya dzan-a. Laq, aerkhawfni aqdui maernmr nga laer ngeur nar, khof nan oekeuv-awr mirnan dawqdzaq dawqdzawr mawr nae-euq iqnan ya ghawq-aer ir nga dawr haeq-awq shar shaq mir-a. Aerkhawfni yawqha tsermeur-eu oeqpaq oeqma deuq nae noeqtmq taq-eu lof-aer, laq, aqdui-euq maernmr paqzaq deuq yawgm yawghoer ghoer laer tiq ghaq tirghaq khov pyaeq khov dawv mrnya sharnya lar paq-aer, tsuiv-eu pardmq mrnov ma laer-euq mawqdov dov taq teu mq nga laer ngeur nar, laq zifdan ni-euq dovlar mae laer noeqtmq nae ghof-ir lawr. Laq, heulof-aer durni, aqdui maernmr heugar oe dzoer-eu khawfni, laq, arhu arnan maqpuq maqmawr haw-eu heu-aq-awr, ngaqda naeq-aer-euq tiqpaq tiqca taef nga, ngaqbawr naeq-aer nga lawr, ngaqpoeq naeq-aer nga lawr laer, yawmuiq paq-aer tsawrpaq tsawrca maqca duq khawf maqca duq nya-euq khawfni dawqsiq khoerdzoer ghanr dawq par duq lor-aer shaw nga laer nar, yawmuiq paq-aer par caw duq nya lar mae laer nuikhanr tiqshir ghofler lawr. Laq, heulof-aer durni, laq, aqdui, laq, oeqmir khanq uiqle-eu heu-aq, laq, oeqmir khanq uiqle-awr nae, laq, heulof-aer-euq zapuq ya dzoer-eu aer-eu heu-aq, ardanq bae-eu pov ler laer, laq, tsermuiq guq ardanq bae-awr nae mawr dzoer-euq heu, aqpoeq smrmir ghawr nae tiqpov-iq maqmawr dzoer haw-eu iqnan ngaq ha gha mawr dzoer-euq mir-a laer, nuikhanr shir-awr nae ghofler. Laq, khoermirnae-euq, laq, iqnan harbaw lof-aer, heugar nae-euq par ghofler khawfni khavbae ciqpi naeq-eu deuq jir par jawr-eu nga. Laq, heumyav taef maqngeur-a. Smq bymr jawr nae tiq bymr khawf maqoe uiq-euq yar nawmaf, khoerpaw jmrkhof mirkhanq paw jawr-eu deuq khawfni, khoerpaw mawrhaer paw oeq yar ngaq yar zawqjaeq-ir par jawr-a siq. Khoerpaw-euq deuq jir maqoe keuv-euq yar. Laq, taqmir khanq paw jir par dzer, yawqgar ma par dzer, smq bymr jawr nae-euq tiq bymr khawfni maqoe keuv-euq nga. Aerkhawfni, smq bymr jawr nae-euq dzer yaq-eu deuq khawfni iqnan oe keuv-eu deuq, mirnan aqyuif aqtsu nae maeqbawq mr-eu lof-aer, heugar nae-euq maqjir ni kharbae ciqpi naeqlaf-euq deuq jir mrluiv sharluiv-awr nae yawmuiq paq-aer heugar, laq, dawqtsaq dawqdzawr yawmuiq paq-aer-euq yawduq yawcir cir laer-euq, laq, mrpir sharpir-awr nae-euq, tsoftsaf ler-awr nae-euq mrluiv naeq lawr de. Khoermirnae-euq, laq, aqdui maernmr oe mae-euq, aqdui aqpoeq Miqyaer-anr tsaqghaq tsaqdzawr mr lof-aer, ghofler ngae jir-euq tsaqghaq tsaqdzawr mr kar peuq laq. Yawqghaq navluf tiqpov tmr naeq laf. Ciqcur sani maernmr deuq laq, hawmawr mawr-aq peuq. Aqpoeq maqsmq bae, aqpoeq Miqyaer-anr nae-euq uqmaf mqghanr ghanr neq neq zawq zawq zeu zeu tor tor ma ma yawr yawr naeq naeq bae bae smr smrmir or or teuqloe teuqloe dzm dzm mawq yaer mawq yaer ca ca tiqsiq tiqsiq ler ler puq mae puq mae ur ur nyoq zaq nyoq zaq tsawr tsawr mawq oer mawq oer dzoeq dzoeq tanqpanq tanqpanq shiqdzm maernmr tanqpanq zaqyar aqma-eu maernmr deuq tanqpanq manr manr hanqtan hanqtan jeq jeq le nyawr nyawr cir laf laf tanr beq tanr beq soe beq soe laer laeqlmr bor bor manq bo manq bo tir tir shar myav myav ma dzanr dzanr dzeuq dzeuq ghoeq ghoeq dzaer dzaer zae zae nyoq nyoq byan byan laeq laeq zanr zanr tser tser muiq aqpoeq tser muiq-eu oeqpaq oeqma maernmr deuq tsuif nuiv 2014 khof nyiq siq bala kov nan shiq nan yaef nan laer aqpoeq tser muiq-anr taqhuiq taqmanr hawr nae aqyawfmaf-euq maernmr deuq tsuif parduq mrdov laer iqnan heugar Oekeuv-awr dawqtsaf dawqdzawr mrnaeq-euq lof-aer kharmr kharshar-eu dawqtawvluf arpoeq baw-awr mrluiv sharluiv jir-euq mirnae, oekeuv larkeuv taq-euq tsawrmawq tsawrkhav aqyuif aqtsu zaqmiq zaqyo aqpoeq tsermuiq-eu iqpaq iqma maernmr deuq iqnan yawqha-euq jawrduq jawrzar-anr yawqha, yawqha-euq nymrkhanq yawqha, yawqha-euq mirkhanq-anr yawqha ghofler-eu majer. Oe ngae tiqjeq kar tiq maqnya-euq lof-aer ghofler ngae khawf ni irba lawq larba bya-ir-eu aqpoeq tsermuiq-anr taqhuiq taqmanr le-euq lof-aer aqpoeq tsermuiq aqyawf nawqha jir-eu zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf yawmuiq paq-aer hawkeuv le-awr nae, kharngaeq khartmr kharmr kharshar khar-ir kharlar gar guiqlanq keuvni-euq mrnaeq sharnaeq le laf naeq lawr. Heulof-aer durni, aqpoeq mqmaq smq bae, aqpoeq Miqyaer jir-eu tsermuiq-eu paqzaq maernmr juq iqnan noeqtmq hawr nae mrle sharle-euq lof-aer dawqtawvluf mr deq shar deq jir-euq mirnae, nawqha nae hawteq hawpir naeq-eu gar khawf guiqlanq huiq nuikhanr shir-awr nawqha-anr jaceuq ma. Heunar iqnan nyiq siq bala yaef nan tsermuiq aqkaq paqzaq maernmr deuq maeqbawq mr-awr ghofler-eu garma-anr lawqkar ni ghofler nya paq-aer, khartiq maqnya ni ghofler nya paq-aer hawpir naeqlaf lawr. Heulof-aer durni, tsermuiq aqkaq maernmr juq nae maeqbawq kharmr kharshar-euq dawqtawvluf heunar nyataf mr davlef-eu deuq-anr khawfni, arpoeq baw-eu jeq, tsawrjeuq gharduq arpoeq baw-eu jeq, ghanr-euq gharduq arpoeq baw-eu jeq, paqzaq maernmr-euq arpoeq baw-eu jeq, aqkaq tsawrjeuq poeqsawr lawq baw-eu jeq-anr mrdov shardov nya paq-aer heunar nyataf jir-euq kharmr kharshar gar hawteq hawpir naeqlaf lawr. Aqpoeq tsermuiq-anr laq, aqpoeq tsermuiq-eu oeqpaq oeqma maernmr deuq taqhuiq naeq kar beu. Khoermirnae, aqdui-eu aqkaq-eu khanqsheu tersar pawnae sheur-eu laer-euq smq pov ka-awr nae aqpoeq tsermuiq-anr taqhuiq kar beu laq. Tiq nyiq smr. Gaqnavluf nuir nya mae. Nymr aqduimaf-anr bae maeqshi paw jawr nae aqduimaf-euq poeqpoeq jmr-anr bae tsafgaq dzawrgaq naeqlaf-awr nae, aqduimaf-anr bae sheuqghae naeqlaf-eu ardov yalawq-anr jir guiqlanq huiqdui dui mya. Ngaq nar ngaq-euq tsawrmyanr nar laeqdzae laer mr mae, nawmaf jawrgar oe ngae, nawmaf jawrgar oe ngae, kawrkawr laer aqbawr laeqdzae oe nga laer, aqbawr laer aqbawr laer nymr-a, oeqtser khof gar nar aqbawr laer kurluf myanr-eu khanq-anr-euq laf, aqbawr laer kurluf myanr ma-eu laf, aqbawr laer kur caw-a le, ngaq deuq jawr deuq, mr ardov laer kur-a laer ghawq kawr-aer, khaqkur yawq khaqkur jeq dov-eu bi kur mae-awr, aqbawr laer kur-aq maqlaeq-a laeq-a aerkhawf, ngaq nar aqbawr laer kur nar yawkhav maqjawr-eu nya. Ardov laer kur nar tiqdur taef lar nya maqdeuv lar laer. Mirnae nymr aqduimaf iqnan tsermuiq-eu zaqmiq zaqyo deuq tiqtaf mr-eu armur oe-euq iqnan arjir mir-aer arnavni naq nar keuvlar nae, yawqha jawrduq yawqha ghofler-aer naq keuvlar nae, ngar nyiq dawq smr dawq taef-aer naq yur laer aer-eu nga. Teumirnae nymr oe laeqtaq-eu deuq lafpae garmanr jawr-eu, lafbuq mirkhanq jawr, taq-eu meuq-eu jawr, lar meuq-eu jawr, ma mirkhanq jawr, dawqpae garmanr jawr deuq yawqha oekeuv larkeuv laf-eu, yaqlo mawrtaf mawrdoer nae, irgar-euq yagar mawr lar-euq garmanr nae lar-euq deuq tawv yawqha nar, gar ir gar lar-euq yawqha yawqha canbuq yawqha yawqha candeuv yawqha ir nae, tiq ghaq tirghaq kuir tiqtiq maqbi jav ni-eu, nar tav-eu maqbi jav ni yamq laeq lo baqdawq ler baqgha navni jawr-eu, yawqha nar-eu, ngar-eu gar jawr-eu, aqkaq bawbaw nar tsawrmawq laer-eu sawrtaq nae yawqha nar saqlar khmq-a, yawqha nar saqlar khmq nae-euq nawmaf ir ghae gar, jawr-eu saqlar kuir tiqtiq bi tiq lar ni, gar-euq khawqjav mya mya, gar-euq khawqjav mya maqbi lar, garkawv luf tsawrsaer maqbi yaeq ni-eu, saqlar khmq nae hawpir ma, ngar, nya-eu baqdawq laf-eu nae hawpir naeq ma le, saqlar khmq ma le, gar-ir ghawq noeqmawr noeqmawr ca le. Teumirnae, aqduimaf gar, larkeuv deuq yawqghaq nar, garpar oe keuv ghawq ngeur, maqkeuv deuq ghawq ngeur yawqghaq nar tiq ghaq lor ler bi hawr ler keuv nae tsaqgaq naeq-aer nae tiq ghaq nar-aq, bisiq nya paq-aer, aqgar ir ghawq nae-aq ir lawq lar bya-aer nae, aqduimaf-euq baqdeuq jmrma-eu lafkhoer ya can mir-aer, baqdeuq jmrma-eu lafkhoer ya anr mir-aer, aqdui pyaq-euq tsermr buq laer buq le deuq-aq, Aqduimaf nymr iqnan oe-eu caermuiq guq-eu lafkhoer anr-eu deuq nar, aqduimaf-euq caermuiq guq-eu gharduq, yaqmiq sanr yawsanr miqsanr yawkawq sanr nae nymr tiq ghaq-awr nae, tsawrtser zo-awr, tiq ma-awr nae tserboeq daef-aer nae-eu, aqgar ir ghawq ni-a, yawqghaq nav jawrshar dawrdawr-aer-eu ir lawqlar bya ca de, uqduq taqma. Ngar teu-aq dawq maeqnaeq laf-eu, aqdui pyaq-eu caermuiq aqbawr aerkhawf aqyawf navmaqtser huiq deuq jawr mae. Aerkhawf ni mirkhanq-eu gar mrlaf lawr. Bavbaw ma-eu mirkhanq lawr laq, nyiq laqkhaq laer aer gar sanqpaq naeq-aer maeqbawq bawqbawq-aer aqduimaf-euq aqkaq lawqdan yar mr nae-eu aqdui pyaq-eu caermuiq jir poeqlawr mya laer le khoermirnae lawr laq, yawqghaq navluf lawr laq, aqyawf lof-aer durler ni aqduimaf-euq oeqpaq oeqma maqaer lawr laq, aqdui ha maqaer, heulof gar keuqler ni mrle nya paq-ir laejae kar beu laer le tiqkawv lof laejae jav ma laer tiq ghaq tirghaq dawqkawq narhaq nae maqsiq nya ghaq siqnya ghaq jawrgar tanqsar ler nae, gheudawq gheumir gheugm-anr ma laer de. Khoernae yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma. Nymr-anr lawr laq, aqduimaf piqdanqsor-eu jarkaq ir pawpav aqjeq pawpav nae-euq ciqhuiq ciqmanr naeq-eu, aqgar geufluf nga gar daqluf nga yawq lawr laq, aryamq ngar teu aryamq aqkaq nar, caerlaf taf dzaq-a khawf ya nga le. Caerlaf taf nar jir siqnya maqsiq, aqkaq dawq dawqmar ma-eu de kawq taf-aer khoer la de. Aqkaq dawq dawqmar ma-eu caerlaf laer de. Khoermirnae nymr aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu aqbawr, nymr-aq khof jmr 66 khof lawr laq, 66 khof ghaq arcuiv yawkov-a lawr. Khoermirnae yawqghaq duq jir yawqjawr navluf yaqmuiq jawrshar dov-awr nae, heumyan maqtser tiq yar khoertav 15 khof bi daef nya paq-aer laer aqduimaf yawqghaq navluf noeqmawr nae uqshoe naeq yawnaeq aer-eu dawqkawq narhaq-awr nae, guiqlanq sharnaeq noeqmawr geuf laer yawqghaq navluf-anr aqpoeq caermuiq-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav bi keuvle nya taef-a laer yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma laer, aqbawr jir guiqlanq huiq ma laer. Yaeqnyir deuq-or, yawqghaq nav jawrshar dov luf-ar lawq. Iqnan tiqnan par dovle nya-ar laq. Mirnan aryamq par mawr mya, iqnan aryamq par keuvle nya-aer, maqghawq maqghaer mawf yaghawq yaghaer mya dui ha maernmr-ar lawq. Aqgar jawr nae oekeuv larkeuv-euq deuq, dawqpae garmanr jawr nae oekeuv larkeuv-euq deuq khawf, ja maqloq dawr maqkuir khawf, jawrduq jawryar maqmuiq khawf, taqnoeq naeqlaf-ar lawq, ur dzeur naeqlaf yawqghaq nav tanqsar ma-ar lawq. Mirnae aqgar ir khawf, tiqjeq maqnar maqgawr ni yawmuiq muiq-aer, yawshar dovdov-aer uq-ir lawr-ar lawr. Yawqghaq nav aqgar ir, uqkeuv yawqha jawrduq jawryar ur-eu khawf jawrshar dov taef-a, jawrshar uqle taef-a, tirha-euq caermuiq guq-eu maeqbawq bawq ghaq-ar nae poeqpiq jmrma jir siqnya taef-a. Ardui maqsiq maqjawr nga laer mr-awr, ardui maqgaq gar jawr nga, ardui maqmawr gar jawr nga laer mr-awr, maqgaq gar maqjawr lawr. Ardui aqpoeq piq ardui-euq duqtaf jawr taef mae-ar lawr. Khoermirnae yawqghaq nav jawrshar dovdov-awr uq-ir aqgar ir khawf, ngarjir tiq maeq-aer naeq mawf-eu myav siq. Ardui haq-euq caermuiq-eu guq-eu maeqbawq-aer heu nyataf oe khof-aer nae tiqpov mawrjoer ma laer noeqtaq ma lawr. Yaeqnyiq ir aqgar ir aqgar lar khawf, ja jar tsanr-awq. Yaer gaq mawf mya yawqghaq nav lawr, noeq gar tsaq nar, meuqtaq meuq-eu maqaer, ma meuq-eu maqaer, lafbuiq meuq-eu maqaer, lawr meuq-eu maqaer, aqgar mawrjoer tsaq ngar laer nyataf oe khof heu nar oe khof-aer nar tiqpov mawrjoer ma laer noeqtaq ma lawr. Heulof-aer paqjan, heulof paqjan tiqpov jan taef-a laer, nuima lafkhoer heulof noeqtaq ma. Aerkhawf nymr nae nmr-aq maqaer caev nya nga lawr laq. Heu nar oe khof byan ngaejawr-aq, aqjox mrshar paq nga laer pardov lar taef, aqyawf khoer ngae oe khof byan nar nmr-aq khoer ngae parya gaq taef-a lawr laq. Yawqghaq nav heu nar nuima shardawv taq lawr. Yawqghaq nav yaeqnyir garmanr jawr deuq maqaer, dawqpae jawr deuq maqaer lawr. Khoermirnae heujir bisiq nya mawf-awr nya laer paraer ma nae, uqshoe aer-eu lof-aer aer yaf lof-aer ardov maqjir yawqghaq nav aer taef-a bawr. Yawqghaq nav siqnya taef heulof-aer nar maqaer nya mir-aer, dawqtsuif nar yawkhav maqaer nya mir-aer uqshoe ngar aer-eu, ja maqloq dawr-eu maqkuir-eu khawf, jawrduq jawryar maqmuiq-eu khawf, yawqha irkanr lof-aer yawluf nmr maqya yuf-eu khawf, taqnoeq doer laf laer yawqghaq nav tanqsar ma lawr. Yaeqnyir dawqpae garmanr nae ha oe-eu jeq ghaq nar, tiqjeq maqnar maqgawr ni uqkeuv-ir nya jawrshar dov taef-a, guiqlanq keuvle taef-a lawr. Yawqghaq nav-eu gar nae ghaqma yaeqnyir deuq le, jawrshar dov-ir yawqghaq nav. Ngar lawnmr-aq, aqyuif geuf nae aer jir maqngeur. Aerkhawf ni, gar mr-eu maeqhu paw sheuqmaeq naeq-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae nawmaf-anr naeq ma. Nawr nawmaf-anr bae kharbae ciqpi naeqlaf-eu heu-aq, yawbyawq yawmur mr-eu garkawv maqngeur-a. Yawkawr kanr laer sharnoeq nae, aqdir paeq-eu paeq yaq-eu maernmr-euq tsawrmyanr garkawv maqbi gardov yani lavuiq lavbymr nya-eu gharduq, nawmaf-anr bae kharbae ciqpi-euq le laer le. Khoermirnae nawmaf irkanr of-ir, yawqha khanq yawqha dae of-ir nar, yaeqbawq-aer maqmr maqshar ni, nawmaf-euq lafov, nawmaf naeq-aer aqlaf caf nae gar mrnya-eu maernmr tsawrganr byan ghawqmyani jawryaf siq khoerdeuq maqkur uiq-awr nae, maeqbawq mr nae aqyawfmaf-anr tiqtiv nawq naeq-aer lafcaf-awr nae bimr lawr laer, nawmaf-anr yawkhav khav laer yawkawr kawr laer aernaeq mawf-eu garkawv pyeuf ma laer le. Khoermirnae, garkawv heudeuq mrluf, garkawv deuq mr ngae aqjox yamr nga laer aernar, armyanr ghov arbar yur laflaf yawmuiq paq laer paeq yaf-eu maernmr yawqghaq navluf yawmuiq bof uiq jir nar, nawqnae khaerdov ghaq-eu tsawrhaq deuq nawr jawrgar bibif lar lawr. Nawr jawrgar biflar nar, garma yawkanr yaef-aer deuq lawrlaf tiqghaq tirghaq dawq ngaeqcawq tawf-awr nae, heugar aqduimaf-euq ardov maer-euq daqyan nymrma lafkhoer gar gar mrluf gar maqngeur nar, nymr aqduimaf davluf-eu nymrma, ardov cirjoe-euq nymr-eu heu nymr lafkhoer poeqpoeq jmrma-eu gar mr yaq deuq ghawqmyani jawrluf mae. Khoermirnae aqyawfmaf deuq jawrgar, carlar nyaeftaeq deuq jawrgar sar-anr ler naeq lawr laer, khoerlof tiqghaq tirghaq heulof-aer maeqbawq dawq ja joer nae heulof-aer yamr yasar geuf nga laer aernaeq mawf nya. Maqngeur nar, ngar taef yamr-a laq laer jirlar nya nga tiqdaq nar mirnae nawmaf laf-or. Nawmaf laf-or, armur paer mur-ir laer le. Armur mur deuq taq nawr armyav ghaq mur le, armyav ghaq mr nya lar, yawqha khanq armyav ghaq dovlar lar laer laer yamr nga laer le. Khoermirnae heumyavni aernar ghaqler paq lawr laq. Khoermirnae yawqghaq navluf heugar aqduimaf maeqshi jawrluf-eu tsawrhaq heudeuq maqbyan ler jir jawr mae de. Heugar maqur nga laer nuima maqya nyir-a de. Nawmaf ghofler nar nawmaf-euq aqyawfmaf naeq-aer lafcaf nae yamr garkawv jav ganq-a de. Khoermirnae dawqtawvluf haqlawr nymr maqter ler beu lawr nar, nawmaf kurdav mawf ni maqter ler beu, kur-anr mawf ni lawr. Khoermirnae mr mawf mya laer nuima piluf-eu, mr mawf mya laer nuima piluf-eu tserdov le mirnae, yawqhar yawqha ma aqkar dawr nae aer nar, jeq nga lawr laq, khanqsaer jir yabaf nga, ngar caermuiq paeq yaq-eu gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf le laer khanqsaer yabaf nga. Khoermirnae aqduimaf yaqpaq-aer ciqhuiq ciqmanr lafkhoer nae lafkhawr tiqpov bae taef ma. Guiqlanq ma haeq nymr-eu gar nae nar-eu gar aqduimaf-eu jeq aqyawfmaf gar mr-eu lawr laq, jeq maqpoeq khawf ni lawr laq, aryamq yawhuiq-a laer le mirnae aqgar-eu bifnaeq ma laer. Manrpyaq. Lafkhawr taer naeq-aq, laf-eu meuq-eu danqya. Laf-eu meuq-eu danqya. Lafkhawr taer ma de. Jeqdmr, jeqdmr. Lafkhawr taer ma, lafkhawr taer naeq-awq. Aqtur ler le, kar nar le, navbav aqtur ler paw le. Lafbuiq lawr, lafbuiq lawr paw le. Lafkhawr taer, lafkhawr taer. Lafbuiq meuq-eu le dov nga jir aqduimaf aqyawfmaf-anr taq naeq-eu lawr, aqyawf yurler-a lawr de. Daqciq ler-eu. Lafkhawr taer naeq le, lafkhawr taer naeq le. Lafkhawr taer naeq ma-awr. Nymr. Guiqlanq mya lawr. Aqbir keuvle-awr. Taq-ir mirkhanq-anr danya tiq ghaq lar keuvle-awr lawr. Teunar, har of-ir lof-aer bi keuvnaeq laer bifnaeq le de. Guiqlanq ma. Guiqlanq ma. Lafkhawr taer naeq ma-awr. Aqkaq ghaqma yuifnyir-or, smrmir-or nae tsuifguir kale-eu, aqdui-euq poeqpiq nae ymq kale-eu, tsuif-anr maqbyaer pov khof kaq beu, aqdui pyaq aqdui tser muiq guq-or le. Arbawr mrnya pyaq-eu lof-aer aqdui dzawrghawq ir khawfni, nuima taqmaq aqdui pyaq tiq ur byaer-eu tiq ma za le. Laqkhaq caer nanr keuvlaf nga iqnan, tiq ghaq tiq ghaq yamawr taf-eu mir, mqjeq jalaer uini luiq-eu lof-aer, aqdui pyaq byawq-euq aqyamq keuvlar nga. Aqdui pyaq Aqkaq ghaqma yuifnyir-or, smrmir-or nae tsuifguir kale-eu, aqdui-euq poeqpiq nae ymq kale-eu, tsuif-anr maqbyaer pov khof kaq beu, aqdui pyaq aqdui tser muiq guq-or le. Arbawr mrnya pyaq-eu lof-aer aqdui dzawrghawq ir khawfni, nuima taqmaq aqdui pyaq tiq ur byaer-eu tiq ma za le. Laqkhaq caer nanr keuvlaf nga iqnan, tiq ghaq tiq ghaq yamawr taf-eu mir, mqjeq jalaer uini luiq-eu lof-aer, aqdui pyaq byawq-euq aqyamq keuvlar nga. Laqkhaq caer nanr keuvlaf nga iqnan, tiq ghaq tiq ghaq yamawr taf-eu mir, mqjeq jalaer uini luiq-eu lof-aer, aqdui pyaq byawq-euq aqyamq keuvlar nga. Aqdui pyaq byawq-euq aqyamq keuvlar nga.